Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, tāna i fafanaʻo ia tātou i roto i tōna maitaʻi rahi, tā tātou e hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoa ʻāmui, haʻamāuruuru i tō tātou Atua, ʻoia hoʻi nō te ʻohipa maitaʻi mātāmua o tāna i ʻiʻini mai i roto i te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana, i tō tātou tiʻaraʻa mai, mai roto mai i tō tātou mau taʻotoraʻa, teie aho tā tātou e huti nei, ʻo te aroha terā o te Atua, tāna noa e faʻaʻite ia tātou, e māuruuru maitaʻi ā, mau hoa here, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, mai roto mai i tā tātou pū haʻapurororaʻa. Rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini, nō tā ʻoutou i mātau maitaʻi i tō tātou ia taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na, ʻorometua Paul. E tae noa atu ia Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie. ʻIa ora na. Tae noa atu ia Taufiti e ʻo Tihoti rātou e haʻapaʻo mai ra tā tātou mau pitopito, e ʻo rātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, tā mātou e hinaʻaro nei e faʻatae ia tātou i te tahi noa parau maitaʻi rahi nō tātou, ʻia maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia nā roto i te rāveʻa tā tātou, ʻoia hoʻi i roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te mau faʻanahoraʻa pae ʻūtari, ʻia ora na atoʻa tō tātou fārereiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai, e faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa. Mai te peu, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60. ʻIa ʻite mai ʻoutou e haere teie taime, haere hora 10 i te ʻāfa, eʻita tā ʻoutou, eʻita te niuniu e ʻiritihia, muri mai rā te hora 10 i te ʻāfa, e reira ʻoutou e nehenehe e niuniu mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea e vaiiho atoʻa tātou ʻia nehenehe tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻia tere i mua. Nō reira terā ia, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻaita tātou e haʻamārirau, faʻaoti au i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, haʻamāuruuru faʻahou ā mātou ia ʻoe i teie taime, ʻo ʻoe i hōroʻa mai ʻia nehenehe ā mātou ʻia tuatāpapa i te parau mau nā ʻoe na. E ʻua ʻite mātou i te Atua, ʻua taʻotiʻahia tō mātou mau ʻite, te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, tē hinaʻaro nei mātou i te Atua ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻīhia mātou i te Vārua Maitaʻi, ʻoia aʻe tō mātou ʻorometua, nāna e arataʻi ia mātou i roto i te ʻiteraʻa i tā ʻoe parau mau, e ʻia haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau nā te parau mau. Nō reira te Atua, tā mātou ia pure, i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, terā, mau taeaʻe, mau tuahine, haere tātou i roto i tā tātou review-raʻa nō teie mau tuatāpaparaʻa o tā tātou i paraparau iho nei, te taeaʻe Fredo. ʻUa taiʻo mai ia tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 2, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō teie ʻōfaʻi tihi, e tē hiʻo atoʻa mai tātou i te parau inanahi nei, te parau nō teie ʻōfaʻi ora, e ʻo tātou ia teie ʻōfaʻi ora, ʻo tē fāriʻi i terā ʻōfaʻi tihi ʻo Ietu Metia, e riro mai ia tātou e nūnaʻa taʻata nō te Atua, e pupu taʻata nō te Atua, e tā tātou fā, ʻia poro haere tātou i te aroha maitaʻi o tō tātou Fatu, te oraraʻa o Ietu, tōna poheraʻa, tōna tiʻafaʻahouraʻa, e tōna hoʻi-faʻahou-raʻa mai, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa, te poʻipoʻi ʻāpī, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Parau mau i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi, hoʻi tātou i roto i te manaʻo, tā Pauro hoʻi e parau ra i roto hoʻi i te ʻEfetia pene 2, tē pāpū ra ia tātou, i roto i te manaʻo tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra, nō te mea i roto tō tātou haʻamauraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua, ʻua riro atu ra tātou ei hōʻē, ei hau atu ā, e ʻere faʻahou ā tātou i te mau taʻata ʻē, i te purutia, nō te mea, ʻua tuʻu tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i niʻa hoʻi i te parau tā te mau perofeta i pāpaʻi i roto i te Faufaʻa Tahito e tae noa atu i te Faufaʻa ʻĀpī, i niʻa hoʻi i te parau o taua ʻōfaʻi tiʻi rahi ra, maori rā ʻo Ietu Metia. ʻO tē nehenehe atoʻa ra e tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e i tō tātou pae ʻau vārua ʻia arataʻi e tāmau noa hoʻi tātou i roto i te parau nō te hōʻēraʻa. Tē ʻite ra tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻo taua fare ra, maori rā ʻo tātou hoʻi ia te mau taʻata, ʻo tē niu i tō tātou faʻaroʻo i niʻa ia Ietu Metia ʻo taua ʻōfaʻi ra. Nō te mea i roto hoʻi ia Ietu Metia, e tē parau ra hoʻi i tā tātou parau mai te peu ē, e ʻore anaʻe te hōʻē ʻĒtārētia ʻia tuʻu mai ʻo Ietu e taua ʻōfaʻi tihi ra, e nehenehe parau ē, e fifi te faʻanahoraʻa i roto i te reira parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nō te mea ʻaita tōna e mau pāpūraʻa, nō te mea mai tā tātou hoʻi i ʻite mai ra i roto i tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e parau ra, nō te mea i roto ia Ietu, ʻo tē nehenehe e haʻamau i te reira tiʻaturiraʻa nō tātou i roto i tō tātou pae ʻaufaʻa, nō te mea ʻo ʻoia ʻo tei pohe nō tātou, ʻo tei tiʻa faʻahou mai, e te parau hoʻi nō tōna hoʻi faʻahouraʻa mai i terā, te haʻamauraʻa, te tiʻaturiraʻa o teie oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana, nō reira i roto i teie nā parau, nō niʻa hoʻi i te parau nō Ietu Metia, ʻoia hoʻi ʻo te ʻōfaʻi. ʻO taua fare ra, nō reira ʻo tātou taua ʻōfaʻi ora ra, ʻo tātou ʻo tē haʻamau i te hōʻēraʻa tō tātou oraraʻa, i niʻa hoʻi i te parau o teie niu, nō reira ʻo Ietu Metia. Tē haʻapāpū ra hoʻi tā tātou parau i ananahi ra, mai te peu ē, e ora noa teie ʻōfaʻi i tōna oraraʻa, i roto i tōna oraraʻa, nā roto noa i tōna pūai, e ʻite tātou e fifi ʻoia. Nō te mea rā, ʻia ʻāmuihia rātou i roto i te oraraʻa hōʻē, e te parau ra e tupu maitaʻi te oraraʻa ʻatiraʻa i roto i te tahi, te tahi nō te tautururaʻa hoʻi, faʻaitoitoraʻa e tuhaʻa ʻohipa, tā teie ʻōpuaraʻa, tā te ʻōfaʻi tihi, nō reira tā Ietu nō teie mau ʻōfaʻi ora, nō reira i te ʻāfaʻiraʻa i teie parau ora ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa ʻo vai ʻo Ietu Metia. Te tahi mau manaʻo terā. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e review mai nō tātou i te manaʻo nō inanahi ra? ʻIa paʻi ʻia moʻe tātou ē, ʻua tiʻaturi noa na te mau taʻata ʻāti Iuta ē, nō rātou anaʻe te parau fafauhia mai, mai tā rātou i ʻite tā te Atua i paraparau ia Aperahama, e riro ʻo ʻoe ei huaʻai rahi. E terā parau e huaʻai rahi, ʻo te manaʻo ia tā te mau taʻata ʻāti Iuta i hāmani, nō rātou anaʻe te Atua ʻo Iehova, te Atua ʻo tei paraparau i tō rātou hui tupuna, ia Aperahama. ʻIa hiʻo anaʻe mai rā tātou i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro, tē parau ra Pauro i ʻō nei i roto i te ʻEfetia i te pene 2 e te ʻīrava 19. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, e teie nei, e ʻere atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē, e te purutia. Hōʻē ā rā ʻoutou i te ʻoire o te feiā moʻa, e te fētiʻi o te Atua. E ʻere ʻoutou i te taʻata ʻē, e te purutia. Te parau e purutia i ʻō nei, e ʻere ia teie nūnaʻa purutia tā tātou e mātau nei i te parau. ʻO te mau taʻata rā, ʻo tei haere mai e ora i roto ia Ierutarema parahi ai, e i roto i te hiʻoraʻa a te mau taʻata ʻāti Iuta i te reira tau, e ʻita paʻi e tano, e nō rātou atoʻa aʻe te Atua nō te mea, e ʻere rātou te huaʻai fānau pae totohi o Aperahama. E feiā rāpae teie, e nō reira, ʻo Pauro i ʻō nei, i parau ai ē, e teie nei, e ʻere atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē, te auraʻa, ʻaita e faʻataʻa-ʻē-raʻa i roto i te taʻata ʻāti Iuta, e te feiā ʻo tei noho mai i roto i tō rātou fenua. Hōʻē atoʻa rā ʻoutou ʻoire, e te feiā moʻa, e nō te fētiʻi o te Atua, te auraʻa. I roto i te maitaʻi tā te Atua i faʻaineine nō te taʻata ʻāti Iuta, te taʻata ʻāti Iuta ʻo tei fānauhia i roto i te Metia, e te taʻata mea haere mai ra e parahi ai, ʻia fānau atoʻahia i roto i te Metia, hōʻē ā tā rāua tuhaʻa e fāriʻi, maoti rā te parau nō te faʻaoraraʻa. I te hoʻi mai ra vau i terā manaʻo ē, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa ē, terā ia parau ē, ʻua riro atu ra tō tātou tino e hiero moʻa nō te Fatu. Nō reira, te taeaʻe Fredo, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e parau i roto i terā parau ē, e hiero moʻa nō te Fatu? ʻOia, i roto i teie parau nō te hiero moʻa, e taʻa ra ia tātou e te hōhoʻa teie o te parau teie fare, nō reira ʻo te ʻĒtārētia ia. E te mau taʻata atoʻa ra e ora ra i roto i te ʻĒtārētia, e au te reira, terā tiʻaturiraʻa o rātou, ʻua riro rātou ei pārahiraʻa nō te Vārua Maitaʻi, nō te mea i reira, i te pārahiraʻa o te Vārua Maitaʻi. ʻEiaha mai teie manaʻohia nei te taʻata i roto i te tino fare, hāmanihia e te rima te taʻata, i reira te Vārua Maitaʻi o te Atua e pārahi mai ai. Parau mau, e ʻāmui mai te Vārua Maitaʻi i roto i te reira fare mai te peu ē, tē vai ra teie mau vārua taʻata, teie parau tātou te mau hiero e pārahi ra i roto i teie, te hōhoʻa o teie fare, i reira te parau nō te haʻamoriraʻa, i reira te Vārua Maitaʻi e haere mai ai, te hōhoʻa teie parau, te hōhoʻa ia o te ʻĒtārētia, hōhoʻa ia o te ʻĒtārētia i ʻō nei, te hōhoʻa atoʻa, te mau taʻata tātaʻitahi i roto i te reira parauraʻa, i reira te Vārua Maitaʻi e haere mai ai. Terā ia parau ē, ʻo ʻoutou ʻo te mea nei, e hiero moʻa ia nō te Fatu, nō te mea e haere mai te Fatu i roto i te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i roto i teie fare, ʻo te riro e pārahiraʻa nō te Vārua Maitaʻi, i te manaʻo terā i roto i teie manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻahiti i mua. Teie nei, e faʻahaʻamanaʻo atu ra vau i roto i te Petero 1 ʻo tā tātou i taiʻo mai iho nei, Petero 1 i te pene 2, i terā parau e nūnaʻa moʻa, e nūnaʻa māʻitihia, e nūnaʻa taʻa ʻē tātou, e ʻia hoʻi hoʻi tātou i roto i teie nei ʻEfetia, e tē haʻapāpū ra hoʻi Pauro ē, ʻua riro ia tō tātou tino e vāhi moʻa, e reira te Atua e noho ai, e reira te Vārua Maitaʻi e noho ai, e reira tātou e nehenehe ai e riro mai e mau ʻōfaʻi ora. E tē parau ra tātou ē, rāpae aʻe i te Atua, rāpae aʻe ia Ietu, rāpae aʻe i te Vārua Maitaʻi, eʻita tātou e nehenehe e riro mai ei ʻōfaʻi ora. E hinaʻaro tātou ʻia tupu maitaʻi tātou i roto i te parau o tō tātou hōʻēraʻa i roto i teie ʻāmuiraʻa, e ʻo tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e paraparau mai tātou i te parau nō te hiero, nō te hiero o te Atua, e ʻite tātou ē, ʻia ora anaʻe tātou i roto i terā faʻanahoraʻa, e ʻia fāriʻi tātou i te ʻōfaʻi tihi, e nā te mana o te Vārua Maitaʻi e taui i tō tātou mau huru, e nehenehe ai tātou ʻia hōʻē i roto i te tāviniraʻa. E tē parau atoʻa ra tātou inanahi nei, Fredo ē, ʻaita paʻi tātou nehenehe haere ʻē mai rāpae aʻe i te pupu rave noa ai tātou, tātou nā i te ʻohipa, ʻaita. Eʻita e nehenehe e faʻatupu i te reira. E haere mai hoʻi tātou i roto i teie ʻānairaʻa, ʻāmuiraʻa, tā tātou e parau ra te taeaʻe Fredo i roto i te Hepera i te pene 10, e parau ra Pauro ē, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa. E pārahi noa tātou i roto i te mau haʻaputuputuraʻa, ʻo tā te Atua hinaʻaro nō tātou, i rāpae aʻe i terā haʻaputuputuraʻa mau taeaʻe mau tuahine, eʻita tātou e nehenehe e manuia i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. E i teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi mau taeaʻe mau tuahine, mai te peu tē fatu ra ʻoutou i te parau nā te Atua, ʻa rave mai tā tātou Pīpīria, taiʻo ʻāmui anaʻe tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, te ʻepitetore tā Pauro i pāpaʻi i tō Torinetia 1 i te pene 3, e mai te ʻīrava 16, e faʻaea atu i te ʻīrava 17, tā tātou ia nau tuatāpaparaʻa i teie nei poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻAita ʻoutou e ʻite ē, ʻo te hiero ʻoutou o te Atua, e tē pārahi ra te Vārua o te Atua i roto ia ʻoutou na, e ʻia haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua ra, e pohe ʻoia i te Atua. E moʻa hoʻi tō te hiero, e ʻo te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ia. Nō reira, faʻaea tātou i ʻō nei, tāmata tātou i te māramarama o tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Nō reira, te taeaʻe Fredo, mea nehenehe tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, te turu i ō tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, te taeaʻe Fredo. ʻOia, e pāpū maitaʻi ia tātou i ʻō nei, e te parau ra i ʻō nei, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te reira, i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, hau atu ā ʻo tē fāriʻi roto ia tātou, e te mau taʻata atoʻa o tē ora ra i roto i teie fare, te parau o te oraraʻa, te tino o te ʻĒtārētia, e au te reira ʻia haʻapaʻo maitaʻi hoʻi i roto i tōna oraraʻa, te auraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻeiaha paʻi ʻia faʻatupuhia te ʻāmahamaharaʻa i roto, nō te mea, e parau tātou ē teie mau taʻata e vai ra i roto, ʻo tā te Atua atoʻa i faʻariro ei hiero, ʻo rātou atoʻa tei pūpū ia rātou ei hiero nō te Atua, nō te Vārua Maitaʻi, ʻeiaha atoʻa rā te tahi o te mau ʻohipa e haʻafifihia i te parau o te oraraʻa o te mau hiero e vai ra i roto i teie fare o te parau o te ʻĒtārētia. Teie nei, Papi Willie, haere anaʻe tātou i niʻa i te parau o te hiero, ʻia au i te arataʻiraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahitihia ra te parau nō teie nei fare pureraʻa, tā te Atua i hōroʻa ia Toromona nō te patu mai i teie hiero, e i roto i te reira fare pureraʻa, eʻita tātou e nehenehe e haere noa i roto i te fare pureraʻa nō te faʻatupu i tō tātou hinaʻaro, te tumu i hāmanihia i te fare pureraʻa, ʻia nehenehe tātou e haere mai e faʻahanahana i te Atua, e ʻārue i te Atua i roto i teie fare, e te parau ra ē, mea vāhi moʻa, e vāhi te reira, te reira te Atua i te pārahiraʻa. Papi Willie, te tahi manaʻo. E, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 17, nā ʻō ra, e ʻia haʻaviʻiviʻi noa atu te taʻata i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua. E moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua. ʻĀreʻa taua hiero ra, ʻo ʻoutou ia. Tātou paʻi ia i teie mahana, ʻere? Teie nei, e aha paʻi te auraʻa o teie manaʻo tā Pauro e hinaʻaro nei i te faʻaara mai ia tātou? ʻIa hiʻo tātou i te parau nō te hiero, te vāhi paʻi ia, ʻāruʻe paʻi ia tātou e haere mai ai i muri, i niʻa iho i te manaʻo tumu o nō teie parau nei. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i teie mahana, ʻia haere tātou i roto i te hōʻē hiero. Tē vai ra hoʻi terā manaʻonaʻoraʻa i roto ia tātou ē, I ʻō nei tātou e paraparau ʻāmui ai i te parau nā te Atua. I roto i te parau mau, eʻita te Atua e pārahi i roto i te hiero e hāmanihia e te rima taʻata. E vāhi rā te reira tā tātou i manaʻo, i reira tātou e haʻamori ʻāmui ai i te Atua. E ʻia haʻamori ʻāmui tātou i te Atua, e au atoʻa ia ia tātou ʻia hiʻo nā mua roa i tō tātou huru, e aha tō tātou huru tupuraʻa i mua i te aro o te Atua. Te mea maitaʻi aʻe tā tātou e nehenehe e faʻatupu i mua i te aro o te Atua, tā te Atua ia e hiʻo mai ia tātou. Teie nei, ʻaita te reira e parau mai ra ia tātou ē, tē vai ra te tahi ʻapeʻaperaʻa ānei tā te Atua e ʻape i te feiā e ʻaita i hōroʻa ia rātou nō te Atua nā mua roa, e ʻere mai te reira. I ʻō nei rā tātou e paraparau ai i te parau nā te Atua, mai tā tātou i taiʻo i ananahi ra i roto i te puta Hepera, terā manaʻo tā Pauro e parau ra, ʻeiaha e haʻamoʻehia tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa, e faʻaitoito rā, e ʻia rahi atu ā te itoitoraʻa, nō te mea, tē hiʻo ra ʻoutou i taua mahana i te fātata mai. ʻOia hoʻi, te mahana tātou e fāriʻi ai te taoʻa hōroʻa o te ora, ʻo tā te Atua i faʻanaho nō tātou te feiā ʻo tē hinaʻaro ia Ietu ei faʻaora nō rātou. Iri. Māuruuru maitaʻi, teie nei, te taeaʻe Alfredo, ʻia hoʻi tāua i roto i te ʻīrava 16, ʻaita ʻoutou e ʻite ē, ʻo te hiero ʻoutou o te Atua, tē pārahi ra te Vārua o te Atua i roto ia ʻoutou na. Tē haʻapāpū ra hoʻi, ʻīrava mai tā Papi Willie i taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17, taua hiero ra ʻo tātou ia te taʻata nei. Terā rā, e au ia tātou ʻia māramarama ai, i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, ʻua hāmani, ʻua faʻaue te Atua ia Mōte e hāmani i te tahi tetene, e tetene, te auraʻa o te parau o te tetene, te Atua i roto pū i te taʻata nei. E muri mai i te tetene, faʻaue te Atua nā roto ia Tāvita e nā Toromona i patu i terā hiero, teie nei ʻo te fare pureraʻa, ʻia nehenehe te taʻata e haere mai ʻa rue i te Atua, e faʻahanahana i te Atua nā roto i te mau reo hīmene. Tōna auraʻa, ʻia haere tātou i te pureraʻa, mea haere tātou nō te Atua. E te parau paʻi parau e vāhi moʻa, e vāhi paʻi te reira e pārahihia te Atua parau mau, e fare teie, terā rā, ʻia rave anaʻe ia te tahi haʻamaitaʻiraʻa o te tahi vāhi, i reira te ʻohipa a te Atua e faʻatupuhia ai, tōna auraʻa terā ia parau e sanctifier, hein, sanctifier, sanctifier tōna auraʻa, faʻataʻa-ʻē-hia te reira vāhi, ʻia nehenehe te iʻoa o te Atua ʻia faʻahanahanahia i roto i te ʻutuāfare. E mea nehenehe tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, i roto i te parau nō terā hiero. ʻOia, parau mau roa, nō te mea i roto i te Faufaʻa Tahito ʻua faʻanahohia te tahi faʻanahoraʻa, i reira te mau pupu taʻata e haere mai haʻamori i te Atua. Nō reira te vāhi, te reira te Atua e pārahi ai. I roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e tē hōroʻa mai ra ʻo Pauro i te tahi hiʻoraʻa, i roto i te parau o teie fare o te ʻĒtārētia, e tē vai nei teie mau te parau o te mau hiero, teie mau teretetiano, ʻo tē faʻaauhia ra paʻi te hiero, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, te oraraʻa tā tātou e tiʻaturi nei i teie mahana, e tē ʻite ra tātou, ʻaita hoʻi tātou e nehenehe e ora i au i tō tātou hinaʻaro i roto i te mau faʻanahoraʻa, nō te mea, mea au ʻore nā te Vārua Maitaʻi, mea au ʻore nā te Vārua Maitaʻi te parau nō te hara, nō te mea ʻia ora anaʻe te oraraʻa o teie mau, e nehenehe paʻi e parau tātou e teie mau hiero i roto i tō rātou ʻatiraʻa, e ʻati maitaʻi rātou i te Atua. Nō te mea e faʻanahohia, ʻia haere mai tātou i te faʻanahoraʻa, e faʻanaho tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻeiaha tō tātou mau manaʻo, ʻeiaha noa atu te tahi te mau ʻohipa o teie ao i ʻōmonohia mai i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te mea mea moʻa te Atua, e te hinaʻaro o te Atua atoʻa i te mau hiero atoʻa ʻo tē haere mai e haʻamori iāna, ʻia ora i roto i terā oraraʻa moʻa, nō te mea mea moʻa te Atua. Teie nei te hīmene i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau, tē faʻahiti ra ʻoe i te parau o te ʻĒtārētia, e parau mau, teie nei e faʻahiti nei te parau o te ʻĒtārētia, i roto i te tahi, ʻua ʻitehia te reira manaʻo i roto i te Faufaʻa Tahito atoʻa, e tae mai i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Nō te mea e au ia tātou ʻia māramarama te auraʻa o teie taʻo parau ʻĒtārētia. ʻĒtārētia, ʻekalesia nā roto i te reo Hereni, terā ia parau ia, terā ia taʻata, ʻo tei ʻiritihia mai, mai roto mai i te pōiri, haere mai i roto i te māramarama ʻūmerehia. Tā tātou ia i paraparau iho nei i roto i te ʻEfetia, teie nei tōna auraʻa teie pōiri e parauhia ra ʻo te hara. Te parau i te ʻĒtārētia, te piʻi, tō te Atua tātararaʻa mai i te taʻata mai roto mai i te hara, arataʻihia mai ʻoia i roto i te māramarama ʻūmerehia i parauhia ai e ʻĒtārētia. E ʻia parau anaʻe ia ʻĒtārētia i teie mahana, ʻo tātou, tā te tahi ia Papi Willie, ʻia au tā te ʻīrava e haʻapāpū ra, e te vāhi ra, tāʻu hinaʻaro ra, ʻia rave tātou i te taime rahi, i roto i teie taime, i roto ia teie ʻīrava 17, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻia haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua ra e pohe ia. Tōna auraʻa, tē parau ra paʻi tātou i te parau o te hōʻēraʻa inanahi nei. ʻIa haere mai tātou e vāvāhi i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i tāna tereraʻa, tē parau ra te ʻīrava e pohe tātou. Terā ia parau tāpū tā te Atua i parau ia Tauro, ʻeiaha e tuʻu i te tara. ʻIa tuʻu tātou i te tara, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia, ʻo te ʻōriʻo mata te reira o te Atua, e au ia tātou i māramarama maitaʻi mau taeaʻe mau tuahine. ʻIa tuʻu tātou i te ʻōriʻo mata o te Atua, e riro te reira ei pohe nō tātou. Papi Willie. I roto paʻi i te ʻīrava 17 tā tātou i taiʻo aʻe nei. Nā ʻō ra paʻi, e ʻia haʻaviʻiviʻi noa atu te taʻata, te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua. Teie hiero tā Pauro e hinaʻaro nei e parau, ʻeiaha ia teie fare tīmā e tāpunuhia, ʻaore rā e tārāʻauhia. Teie rā tino tā tātou e ora nei, nō te mea, mea moʻa teie tino. ʻEre? Teie nei, e aha ia te auraʻa terā parau tā Pauro e parau ra, e ʻia haʻaviʻiviʻi noa atu te taʻata i te hiero o te Atua. Teie ia hiero. Mai te peu ē, e tuʻu tātou i te tahi mau mea i roto i teie tino, e ʻaita e tano i te faʻanahoraʻa a te Atua, e pohe ʻoia i te Atua. Te auraʻa tātou tē pohe i te Atua, ʻere? E ʻere rā teie fare pureraʻa tā tātou i hāmani. Teie fare pureraʻa tā tātou i hāmani, parau mau, e vāhi te reira tā te Atua i faʻanaho, i reira tātou e ʻāmuimui ai, i reira tātou e paraparau ai i te parau nā te Atua, i reira tātou e faʻaitoito ai te tahi, te tahi, e rave ʻia nehenehe ia tātou ʻia tāpeʻa tāmau i terā ʻatiraʻa tātou e tō tātou Atua. ʻIa hoʻi mai rā tātou i niʻa hoʻi i terā parau nō te haʻaviʻiviʻiraʻa i te hiero o te Atua, e taua hiero ra, e hiero moʻa taua hiero ra, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ia, tātou ia i teie mahana, mai te peu ē ʻua tāʻamuhia tātou i niʻa hoʻi i te Metia ra ia Ietu, tē ora nei tātou i teie mahana i roto i te oraraʻa e tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, ʻia tāmau ā tātou i te reira vairaʻa, ʻia nehenehe, e mea nā roto ia tātou, ʻia nehenehe te tahi pae, ʻia ʻite mai i te auraʻa o te ʻohipa tā tātou e rave ra, nō te mea, tē pārahi ra te Atua i roto ia tātou. E tē pārahi ra tātou i roto i te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia hōroʻa i te tahi hōhoʻa maitaʻi, nō te feiā e hiʻo mai ia tātou, nō e riro paha. Nā roto i te hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa ra i te tahi pae, nā te reira hiʻoraʻa e nehenehe atoʻa e tauturu i teie mau taʻata, ʻia peʻe atoʻa rātou i te Metia. Māuruuru maitaʻi, teie nei te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi tātou i roto i te ʻīrava 17, te parau terā o te ʻāmuiraʻa, te parau terā o te ʻĒtārētia, ʻo te taʻata teie e parauhia nei, terā ʻatiraʻa i te tahi e te tahi, e ʻia hōʻē, ʻeiaha tātou e haʻaviʻiviʻi i tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e haʻafifi i teie ʻāmuiraʻa. E te parau ra paʻi i roto i te pene 1, Torinetia 1, i te pene 1 ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi, teie nei, e au mau taeaʻe ē, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. E ʻia parau hōʻē tō ʻoutou atoʻa na, ʻeiaha ia e ʻāmahamaha i roto ia ʻoutou, ʻia ʻite maitaʻi ra ʻoutou mai te ʻāʻau hōʻē e te manaʻo hōʻē. E te reira tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa haere mai tātou e faʻahuehue i te ʻĒtārētia a te Atua, nō tō tātou terā pohe, e fifi tātou i roto i terā oraraʻa, te taeaʻe Fredo. ʻOia, mea rahi, nō te mea, e rave noa mai au te manaʻo i ʻō nei haʻafifi i te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea i teie mahana, e parau au i roto noa hoʻi i te ʻĒtārētia, tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou. ʻEita te tahi pae e māramarama maitaʻi, nō te mea hoʻi, te mau manaʻo e haere mai, mea titotito te mau manaʻo. E te parau ra, te parau tā tātou e parau ra, e au e manaʻo hōʻē i niʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa. Te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra ia tātou, te tahi taime mea ʻē tā te tahi māramarama. E terā taʻa ʻē ra i roto i te māramarama a te tahi, ʻāvaiʻa mai i roto i terā ʻāmuiraʻa e paraparauhia, te tahi turori atoʻa te manaʻo o te taʻata. Nō te mea ʻaita e ʻitehia ra te hōʻēraʻa. Te tahi atoʻa tē vai ra terā mau haʻapiʻiraʻa hape. E hōpoihia mai ra i roto i te ʻĒtārētia, tē haʻafifihia ra i te parau, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, teie hiero. Te tahi atoʻa mea fifi roa te reira mea, nō te mea, e aha terā mau haʻaviʻiviʻiraʻa? E nehenehe nā roto i te mau ʻohipa o te hara e faʻaōhia mai ra, terā hoʻi ia mai terā e faʻatupu i te ʻāmahamaharaʻa, tātamaʻiraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, terā te mau mea haʻaviʻiviʻiraʻa. E ʻere noa paʻi i niʻa i te pae nō ʻoe iho te parau nō te māʻa, nō te ea, e aha, niʻa noa i terā oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea, tō te Atua hinaʻaro i teie hiero, te mau ʻāmuiraʻa, te mau taʻata i reira te Atua e pārahi mai ai, ʻia vai ā te hōʻēraʻa o te manaʻo i niʻa atoʻa i te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra, ʻia atoʻa e te mau ʻāmahamaha, nō te mea, e tē tupu nei terā mau ʻāmahamaharaʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻĀreʻa rā, hōʻē nā e Pīpīria, mea ʻē rā tā te tahi manaʻo e parau ra i niʻa i te parau. Nō te mea, i roto i te manaʻo tā Pauro e parau ra, i roto i teie pene Hōʻē i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, hōʻē ʻāʻau, hōʻē manaʻo. E manaʻo hōʻē te auraʻa, i niʻa i te tumu parau, e au pāʻatoʻa, i niʻa i terā manaʻo ʻia māramarama, ʻia hōʻē ā mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻEiaha paʻi manaʻo ʻē tō te tahi e tupu, nō te mea, e haʻafifi ra te reira, te auraʻa, tē haʻaviʻiviʻi ra ia i te parau o te hiero, te ʻāʻau teie mau taʻata e ora ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E tē haʻamanaʻo ra paʻi ʻoe i te tahi parau nō te haereraʻa mai teie manaʻo tō ʻoe, e taeaʻe Fereto, i roto i te Petero 1 i te pene 5 ʻīrava 8 paha, mai te peu e tē tano ra te manaʻo, e tē nā ʻō ra paʻi e haʻapaʻo maitaʻi, e faʻaitoito, tē haere nei tō ʻoutou ʻenemi i te tiaporo ra mai te riona e ʻuʻuru ra, e ʻimi i te taʻata tei pau iāna. Mea nāfea paʻi te reira riona, mea nāfea paʻi terā ʻenemi o te tiaporo i te faʻahuru ʻē ra i te pupu taʻata o te Atua, nā roto ia te tauiraʻa i te tahi mau parau tā te Pīpīria e faʻatupu te reira i te ʻāmahamaharaʻa. Nō reira, i teie paʻi, mea peʻapeʻa roa, mea peʻapeʻa roa. Piti paha hepetoma i teie nei, ʻua tupu te tahi, faʻaʻitehia te reira nā roto i te Facebook, te tahi fifi o tei tupu i roto i te tahi ʻĒtārētia, huehue roa, nō te iʻoa noa o te Atua, e terā te mau ʻohipa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te Teretitiano i teie mahana. E terā tā te ʻenemi hinaʻaro ra e haere mai, e faʻafeʻaʻa i te feruriraʻa, i te manaʻo, i te faʻaroʻo o te taʻata, e tā tātou ia ʻīrava i te poʻipoʻi, mai te vāhi fifi ra, i roto i te parau Papi Willie, te parau ra paʻi e mai te peu e haʻaviʻiviʻi tātou te faʻanahoraʻa a te Atua, e riro te reira ei pohe nō tātou. Papi Willie. I roto i te parau mau, mai te peu e teie māʻa fifi o tei tupu, parau roa e māʻa fifi ïa. Mai te peu e teie fifi o tei tupu, e ʻere iho ā te tereraʻa mau mai roto mai te parau nā te Atua, ʻua tano te tupuraʻa. ʻAhani rā e parau nō roto mai tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻa fifi atu ai, mea hape te reira, ʻere? ʻOroʻo i te tahi ora. Teie nei mai te peu e tē haʻapiʻi ra te tahi pae i te parau nō te mahana tāpati. E te mahana tāpati, tō te mahana i tiʻa faʻahou mai ai te Mesia mai te pohe mai. E hape te reira. Nō te mea te mahana tāpati, ʻaita te mahana tāpati i faʻaʻāfarohia i niʻa iho i te mahana i tiʻa mai ai te Mesia mai te pohe mai. Te mahana tāpati te hitu ïa o te mahana o te hepetoma. E tē ʻāmui nei tātou te māʻohi i te parau nō te mahana mātāmua. Parau tātou i te mahana mātāmua e monirē, ʻua hape te reira. Te mahana mātāmua tā te Pīpīria i faʻatiʻa mai, ʻoia hoʻi te mahana i tiʻa mai ai ʻo Ietu mai te pohe mai. Tā te Pīpīria i parau ra e mahana mātāmua. Nā mua aʻe i te mahana mātāmua. E aha te reira mahana? ʻO te mahana tāpati ïa. Tā te taʻata e parau nei teie mahana, e mahana māʻa. ʻUa hape te reira. Tē tae ra mai te mau taʻata Peretāne i ō tātou i te matahiti 1790 e tiʻahapa. Tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻariro rātou i teie mahana tāpati ei mahana māʻa. ʻEiaha rā ei mahana māʻa, māʻa tāmāʻa. E māʻa rā, ʻoia hoʻi, te ʻamuraʻa i te parau nā te Atua. Ravehia rā e te faʻaroʻo i teie mahana, te reira mahana, faʻarirohia ei mahana māʻa tāmāʻa. Terā tō tātou fifi. Mai te peu ē, ʻaita teie parau e rapaʻauhia, e haere teie parau i te ʻaʻano, e ʻo tā tātou ïa e ʻite ra i teie mahana. Nō te mea, ʻaita tātou, tātou te māʻohi e niuhia ra i niʻa iho i te parau nā te Atua. Tē ʻite ra tātou ē tei hea te mahana mātāmua o te hepetoma. Tē ʻite ra tātou ē tei hea te hitu o te mahana. ʻAita tātou e nehenehe e ʻānoʻi noa, nō te mea mea māramarama te parau nā te Atua. Teie nei, i hoʻi mai tātou i roto i tō tātou tiʻaraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia au paʻi ia i te mau manaʻo tā tātou e faʻahiti ra i ʻō nei, e ʻite maitaʻi tātou ē tē vai ra te haʻapiʻiraʻa o tei hōroʻahia mai e te ʻāpōsetolo Paulo, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau i pāpaʻihia. E i niʻa anaʻe i te parau i pāpaʻihia tātou, e maitaʻi ia, ʻia au ia i terā manaʻo tā Ietu i faʻahiti ra i te taime ʻo tē taiʻo, e ʻua haʻapaʻo, e aha ia? E ora ia. Teie nei, tē hoʻi faʻahou mai ra vau i roto i terā manaʻo, te taeaʻe Fredo, i roto hoʻi i te Torinetia 1, pene 1 ʻīrava 10, taiʻo faʻahou atu vau. Teie nei e mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou i te iʻoa o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, ʻia parau hōʻē tō ʻoutou atoʻa, e ʻia ʻāmahamaha i roto ia ʻoutou, ʻia ʻati maitaʻi ra ʻoutou mai te ʻāʻau hōʻē e te manaʻo hōʻē. Teie nei, ʻia hoʻi nei paʻi tātou e parau tahito teie, e parau noa hia nā tātou. E parau noa hia paʻi te parau nō te ʻekumene. Te mau hui faʻaroʻo atoʻa teie e piʻi nei, te mau faʻaroʻo atoʻa ʻia hōʻē. Teie nei, E parau te ʻīrava ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i tā Pauro e parau ra ē, e ʻāʻau hōʻē, e manaʻo hōʻē. Teie nei, nā hea paʻi tātou, te taʻatoʻaraʻa, mea au terā manaʻo, te taeaʻe Alfredo, mea au te manaʻo ʻia hōʻē tātou. Hōʻē paʻi tātou i niʻa i te aha ra, ʻua hoʻi faʻahou mai te reira parau. ʻOia, e hōʻē tātou i niʻa i te parau a te Atua. Mai te peu e hau atu ā i roto i te manaʻo tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou. ʻIa manaʻo au teie, e manaʻo tā Pauro e parau ra i ʻō nei. Mai te peu e hōʻē tumu parau tā tātou e tuatāpaparaʻa, ʻua tiʻaturi tātou ē i niʻa ia Ietu, tō tātou haʻamouraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa, e peʻe hoʻi tātou i te mea tā te parau a te Atua e peʻe mai ra. E parau i te parau e faʻatupu i te manaʻo hōʻē, e faʻaroʻo ia tātou i te faʻaueraʻa a te Vārua Maitaʻi. Manaʻo i ʻō te manaʻo hōʻē e tae mai ai. E nō te mea i ʻore anaʻe, e parau tātou ē, mai te peu ē ʻaita te reira faʻanahoraʻa e ara maitaʻihia, e hau atu ā, e pūpū maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, mā te tiʻaturi e te Vārua Maitaʻi te arataʻiraʻa i te hoa te manaʻo. Haʻamanaʻo tātou i te taime paʻi o te mau pipi. Taime paʻi rātou e te parau ra mā te manaʻo hōʻē. I roto i tō rātou feruriraʻa, ʻo vai tei faʻatupu i te reira. Maori rā e au hoʻi terā parau e nā mua roa, te vaihoraʻa i te mau mea o teie ao, te auraʻa te hara, te tuʻuraʻa i te iti, manaʻo i ʻō paha te mea nei, ʻia ō mai te parau te ʻāʻau haʻehaʻa i roto i te oraraʻa. Faʻarahi ra, tē vai ra teie niuniu tā tātou, tē fāriʻi ra tātou i teie niuniu, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, tō Metua Paul. E, ʻia ora na, Tavita. E, Papa Willie. E, ʻia ora. E, nō teie parau paʻi e tiʻamāmā nei te mau ʻĒtārētia, e te mau hoa rā paʻi. E, ʻua oti pāpaʻihia nā mua roa roto te ʻĒtārētia Raotitea, e ʻua faʻaarahia teie e fea matahiti nā mua atu ia tātou, tae mai ia tātou teie mahana. Raotitea tātou teie mahana. E parau maitaʻi mai ra ʻōna ē, e ʻānoʻi ra paʻi tātou te mea maitaʻi, te mea ʻino. E hiʻo na au i roto tā mātou ʻĒtārētia, e parau vau ʻaita mātou e ʻāfaro ra i te tuea ra i te manaʻo. Nō te aha, e faʻaʻite te parau mau, ā. Nō te mea, e te mau fea e rave ra te ʻohipa i roto, tiaʻi ānei, ʻia tono ānei, ʻa rā te mau ʻohipa i roto te ʻĒtārētia, ʻaita paʻi tuea ra e tā ʻīrava e parau ra ʻia rave. Faʻaʻite na mai Timoteo ē, teie mau parau faʻanahoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, ʻaita paʻi aurarohia ra, mai niʻa mai te ʻorometua, tae roa mai raro i te tiaʻi tātou, ʻaita paʻi aurarohia ra. E rave noa hia teie mau fea, tuʻuhia nei tō roa, e reira e haʻamanahia atu ai. Te reira paʻi te tahi mea e taupū ai te manaʻo, te tahi pae, te tahi pae. E te mea haere tātou i niʻa i te parau a te Pīpīria Timoteo e parau ra, mea ʻāfaro maitaʻi. Ia, nō reira, nō reira te tahi pae, tō manaʻo nō teie, nō te aha paʻi nā reira. Mea ʻite hoʻi tātou nō te Pīpīria, taiʻo tātou te Pīpīria, mea, ʻaita rā paʻi e haʻapaʻo ra, haʻapaʻo taeaʻe noa paha te tahi, ʻaore rā, taotaoa te tahi nō ʻō, ʻaore rā, tāti, ʻaore rā, tā marae hoa anaʻe paha, nō reira paʻi mea tae, moʻe atu ai te pāpaʻiraʻa a Timoteo. Te reira te tahi tāʻu e manaʻonaʻo ra paʻi ia, te parau nō tātou, a te tahi mahana i tū. ʻEiaha rā tātou e parau tā mau fea nō rāpae mai, nō rāpae au paʻi rātou. Teie rā te ʻĒtārētia a te Atua. E te haʻapāpū mai ra te ʻīrava ē, e pō tātou ʻia hōʻē. Terā ia tā tātou e haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻĀfea rā e hōʻē ai, nā te tau e faʻaʻite mai. Māuruuru faʻaroʻo rā. Māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, nō reira te taeaʻe Alfredo, e te parau ra tāua ʻia ʻimi tātou i te parau o te hōʻēraʻa. I roto i te ʻāʻau hōʻē, e te manaʻo hōʻē, e niu ia tātou i roto i te parau a te Atua. ʻOia, parau mau roa, mai te peu e i roto i terā manaʻo hōʻē, ʻāʻau hōʻē. Mai te peu tē faʻahiti ra te parau nā te Atua i niʻa i te parau nō Ietu Metia, mai te peu te Pīpīria. Manaʻo e hoʻi pauroa hoʻi tātou i niʻa i terā parau e tiʻaturi tātou Ietu e tamaiti nā te Atua. ʻEiaha paʻi hōʻē haʻapiʻiraʻa ʻē roa atu, manaʻo ʻē e tuʻu mai ē, e mea taʻa ʻē aʻe i te reira parau. E hau atu ā i niʻa i te parau, e parau tātou i te parau nō te Pīpīria, ʻua parau atoʻahia te reira, e parau nā te Atua. Manaʻo e hoʻi atoʻa hoʻi e reira te manaʻo ē, ʻia hōʻē paʻi te manaʻo, ʻeiaha paʻi e manaʻo ʻē tō tītae, ʻaita, mai te huru e parau ē, ʻaita, ʻua faʻaroʻo au ē, mea, teie tōna tātara, ʻaita, te parau ra, te Pīpīria, e parau ia nā te Atua, ʻaore rā i roto i te tahi parau, te parau e noaʻa ia tātou te ora, Mea nā ʻō tā tātou faʻanahoraʻa, i te parau ra hoʻi te parau nā te Atua, te faʻaroʻo, mea nā roto, te ora, mea nā roto ia tātou i te faʻaroʻoraʻa ia Ietu Metia, nō te mea, mea rahi te mau faʻanahoraʻa, i roto i te haʻapiʻiraʻa, te parau a te Atua e haʻapāpū ra ia tātou, ʻia hōʻē tō tātou manaʻo i niʻa i te reira. Mai te peu e rave mai te taʻata, ʻaore, e rave mai teie mau mero i te tahi o te mau manaʻo taʻa ʻē i te parau nā te Atua, terā ia e haʻaviʻiviʻi ra i te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea i roto i teie manaʻo tā Pauro i parau ra i ʻō nei, e teie nei, e teie mau taeaʻe, tē aʻo atu nei au ia ʻoutou i te iʻoa o tō tātou Fatu ia Ietu Metia, e parau hōʻē tā ʻoutou atoʻa. Taʻa ra ia tātou, hōʻē parau. ʻEiaha paʻi manaʻo ʻē, manaʻo ʻē, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻia ʻamahamaha, e ʻamahamaha i roto ia ʻoutou, ʻia ʻati maitaʻi ʻoutou mā te ʻāʻau hōʻē, e te manaʻo hōʻē. E pāpū maitaʻi te reira parau. Niuniu tā tātou, e fāriʻi tātou i te niuniu, alo, ʻia ora na. ʻIa ora na Paul, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻia ora na Papi Willie. E, ʻia ora. E horo noa atu tō manaʻo, e parau nō te ʻamahamaha. Tei tā tātou e faʻaroʻo aʻenei, mai terā e tātou i te Facebook, tē ʻite atoʻa ra te reira ʻamahamaha e tupu i roto i terā ʻĒtārētia. E, nā ʻō noa paʻi ʻo te parau ē, tē ʻimi nei ʻo tātou terā, e ʻia hōʻē tātou. E, ʻia rahi moʻe tātou e te parau nō te ʻamahamaha, ʻua haʻamata ʻōna te pātireia o te Atua. ʻUa haʻamata mai nā reira. Mai te peu ē, ʻaita e tiʻahia e te Atua te uiraʻa i terā rāveʻa, ʻeiaha terā ʻohipa e tupu i ʻōna. E ʻere paʻi ia tātou tupu ai i ʻō tātou. E, ʻua ʻite noa tātou tō tātou huru, huru taʻata nō tō tātou. E, ʻaita tō hinaʻaro e faʻaroʻo ia tātou i parau ē te tahi pae. E parau na paʻi tātou te tahi mau haʻapaʻoraʻa, e parau paʻi tātou te tahi pae. ʻAore rā terā pae mai. ʻEiaha tātou nā ʻō e paraparau. Mea ʻere mai te reira te haʻapiʻiraʻa a Ietu. Manaʻo atoʻa te reira o Petero mā mūtaʻa iho ra. E parau rātou terā parau e teie nei nō rāpae. E maoti terā mau haʻapiʻiraʻa tā Ietu ia rātou, e tā Pauro i ʻapo mai. E ʻite ra tātou e aha te ʻohipa e tupu, e te reira mau te mea tītauhia ra tātou e rave. E faʻaruru hoʻi tātou terā mau fifi mai terā. ʻAita e parau nō te ʻamahamaha, terā te tahi ʻenemi rahi roa e vai nei tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. E, tītauhia tātou, pure. E haere mā terā, mā te māʻa pūai tā tātou e mau ra. E, mai tā ʻorometua parau noa ra, ʻia haere noa ānei terā pūai tō te taʻata. E, te reira, e pāpū mai te, e turu o te reira manaʻo. Tītau tātou te pūai nō mai te Atua, nō te aroraʻa taua mau fifi ra. E ʻua ʻite tātou te huru o te taʻata i te tau. E ʻere te mea ʻōhie e arataʻi te taʻata i te mea tā tātou e hinaʻaro nei. E hinaʻaro terā nō tātou, e ʻua ʻite ra tātou terā hinaʻaro nō ʻō roa mai te Atua ra, e hinaʻaro terā o te Atua nā mua roa. Tātou rā te mau rima rave, nō te faʻatupuraʻa i terā hinaʻaro tō te Atua. E tītauhia e tātou, e mau taʻata maitaʻi. Mai te peu tē ʻite atu ra tātou ē, tē haere atu ra te ʻino ra, ʻeiaha atoʻa tātou e faʻaʻere te aroha i roto ia tātou, e te reira te mea tītauhia ra tātou, ʻia rahi te aroha, i niʻa i terā mau feiā, ʻeiaha moʻe tātou. Noa atu te haʻaʻiriʻiri o teie nei ao, ʻua pou roa mai te Vārua Maitaʻi. E, ʻaita te Vārua Maitaʻi haere te hōʻē vāhi mā, nā reira atoʻa Ietu, nā mua roa mai. ʻUa pou roa mai Ietu hōʻē vāhi haʻaʻiriʻiri roa. E fānauhia hōʻē vāhi haʻaʻiriʻiri roa. E, ʻa māramarama ai tātou te mahana ē, terā atoʻa tō tātou vairaʻa. I roto tātou i te haʻaʻiriʻiri, e ʻohipa. I roto e ʻitehia ai te rahi o te faʻaroʻo o terā taeaʻe, o terā ʻorometua, o terā tiatona. I roto i terā mau, nehenehe parau e tāmataraʻa. Tāpaʻo te manaʻo nō, e parau ra tātou. E vaiiho ʻē nō tātou te mea, te ʻōtunimene, mea roa terā parau nō te ʻōtunimene. Tītau ia hoʻi tātou e haere i te reira faʻanahoraʻa. Taʻa ʻē noa atu te tahi manaʻo. Haere marū nō tātou, ʻia faʻaʻoromaʻi tātou mai tā te Atua e faʻaʻoromaʻi, tē vai ra hoʻi te tau faʻataʻahia, hōʻē tō tātou manaʻo. Tāpiti te manaʻo ʻorometua mā. Māuruuru maitaʻi, tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Pauro ē, i roto i te anotau hopeʻa, eʻita te taʻata e au faʻahou i te parau a te Atua, nō te ānuenue o tō rātou hinaʻaro, māʻiti rātou i te ʻorometua o tā rātou hinaʻaro, e mea au aʻe nā rātou i te fāpura i te parau a te Atua, e tupu atoʻa hoʻi te reira parau, eʻita te parau a te Atua e hoʻi faufaʻa ʻore noa. Nō reira, Papi Willie, e hoʻi mai ia tātou i roto i tā tātou parau nō te ʻamāmāraʻa, e te reira te vāhi e fifi, i roto i te ʻīrava 17, e parau paʻi ia vau ē, ʻo tei haʻamāmā te pupu taʻata ora, te hiero o te Atua ra, e pohe ia tōna i muri mai. E rave rahi te mau manaʻo tā tātou e paraparau nei, nō te faʻatueraʻa i te tahi manaʻo, te tahi manaʻo. Mau manaʻo maitaʻi anaʻe tā tātou e faʻahiti ra, nō nō te faʻanuʻuraʻa i te taʻata i roto i te mea maitaʻi, ʻere? E rave tātou i te hiʻoraʻa, mai te peu e tē faʻahiti ra teie manaʻo tā Pauro e parau ra i roto i te manaʻo ē ʻia riro paʻi tātou ei feiā moʻa, ei feiā māʻitihia, e au tahuʻa ariʻi, e feiā māʻitihia. Teie nei, e nehenehe paʻi ia tātou ʻia parau mai te peu e tē riro nei tātou i teie mahana ei feiā māʻitihia nō te ʻāfaʻiraʻa i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe teie parau nā te Atua ʻia ara i roto i te tahi pae. ʻO te mea te reira tā te Atua e hinaʻaro, ʻia araʻahia teie parau i roto i te tahi pae. ʻIa nehenehe te tahi pae ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o te parau nō te tiʻaororaʻa i te tahi pae, ʻia haʻapaʻo i te parau nā te Atua. ʻO tā tātou ia e ʻite mai nei, mai roto mai te faʻaitoitoraʻa tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia riro ei feiā hōʻē, hōʻē i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa mai roto mai te parau nā te Atua. ʻEiaha e hōʻē i roto i te haʻapiʻiraʻa o tā tātou i ʻapo mai, mai rāpae au mai. Hōʻē rā i roto i te Metia, hōʻē i roto i te Atua rā, ʻia nehenehe tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻia faʻatanohia i niʻa iho i te manaʻo tā te Metia i hōroʻa mai ia tātou. E te reira te hōʻēraʻa. Mai te peu e ō mai te tahi mau manaʻo, e ʻere i te manaʻo nō roto mai te parau nā te Atua, terā ia tā tātou e ʻite ra, e nehenehe ʻia tupu te tahi ʻāmahamaharaʻa mai tā tātou i ʻite ʻāpiti ʻōpito mai mea nei, teie nei. Teie nei, e aha te faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe tā tātou e au ʻia rave? E rave e nehenehe ʻia hōʻē tō tātou manaʻo, maoti rā, ʻo te peʻe maitaʻi ia i tā te Atua e parau. Nō te mea, i roto i te tau o Pauro, tuatāpapa mai na tātou ā te toatai i maʻiri aʻe nei, i roto i te ʻOhipa i te pene 15, ʻo te parau ra paʻi te mau taʻata tē faʻahapa nei ʻo tē nā ʻō ē, ʻaore ʻoutou ʻia piritomehia ʻia au i te faʻanahoraʻa i ravehia mai Aperahama mā, eʻita ʻoutou e ora. E terā te tahi mau ʻāmahamaharaʻa tā tātou e nehenehe e ʻite, e te taeaʻe Fredo, i roto i teie nei ʻOhipa i te pene 15, terā te tōmite i faʻatupuhia nā mua roa i roto i te ʻĒtārētia mātāmua i te tau o Pauro mā, o Petero mā, nō te faʻaʻāfororaʻa ia i terā fifi. E teie nei, mea nāfea rātou i te hōʻēraʻa, tē parau ra te mau pāpaʻiraʻa, nā maoti te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻUa faʻahaʻehaʻa rātou ia rātou, ʻua vaiiho rātou ia rātou ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, i tū ai terā manaʻo e te parau o te peritome i te pae vārua atoʻa, e te reira te mea faufaʻa, nō te mea nā Ietu tātou e faʻaora. ʻOia. ʻOia, tītaʻi terā te hiʻoraʻa i roto i te manaʻo tei tupu i roto i te Faufaʻa Tahito, mea ʻua riro rā te reira mau hiʻoraʻa, ʻua haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻua ʻite tātou i te faufaʻa rahi paʻi o te mau ʻohipa atoʻa, o te ʻore paʻi i māramarama maitaʻihia o te faʻatupu i te ʻāmahamaha. I teie mahana e pēnei aʻe tē vai ra te mau taʻata i faʻaroʻo i roto hoʻi i te mau tere atoʻa, te mau taʻata e ʻāfaʻi ra pureraʻa nā roto i te oraraʻa, te ʻĒtārētia hoʻi i teie, nō te mea ʻua peʻapeʻa te tahi pae, nō te mea e nehenehe e faʻatupu atoʻa te reira haʻaviʻiviʻiraʻa i te parau o te hiero o te Atua nā roto i te tahi o te mau parau e toru Atua. ʻĀreʻa rā te parau o tā te Atua e parau mai ra hoʻi te Pīpīria hōʻē anaʻe Atua. Nō te mea haere terā mau parau e haʻapiʻi i roto i te oraraʻa teretetiano i teie mahana e toru Atua, ʻa mea fifi roa, nō te mea hōʻē tuahine o te haere mai fārerei i te reira parau, nō te mea ʻaita ʻōna e ʻāfaro ra i te reira mau faʻahitiraʻa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻāfaʻi i terā mau haʻapiʻiraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia e parau i terā parau e toru Atua, mea fifi roa. Nō te mea, tātou, ʻua ʻite tātou, tātou teretetiano mahana hitu, tā tātou mau pāhonoraʻa e ʻere mea nā niʻa i tō tātou manaʻo taʻata, nō roto hoʻi i te parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua, faʻatītīʻi e ʻāfaro atoʻa te reira mau manaʻo, nō te mea ʻia ʻore te tahi o te mau vārua taʻata, e te mau hiero, tō i te oraraʻa o te ʻĒtārētia ʻia pēpē, ʻia fifi, nō te mea ʻia fifi anaʻe rātou, ʻo vai te tumu, ʻo tātou tē hōpoi i teie mau parau mā te ʻore e niuhia i niʻa i te parau nā te Atua. Mea faufaʻa te parau nā te Atua. E arataʻiraʻa nō tātou, nō te faʻatītīʻi e ʻāfaro i roto hoʻi i te manaʻo hōʻē, i roto atoʻa i terā ʻāʻau hōʻēraʻa. Nō te mea e ʻore anaʻe, e ʻāmahamaha hoʻi tē tupu mai, mea ʻē ia tā te tahi haʻapiʻiraʻa, mea ʻē tā te tahi haʻapiʻiraʻa, ʻāreʻa rā ʻia hoʻi anaʻe ra tātou i te manaʻo i roto i te parau nā te Atua, tē parau mai ra te parau nā te Atua i roto i tōna ʻāfaroraʻa, e tē faʻahiti nei rā te tahi mau taʻata i te reira mau parau i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e mea hape. Nō te mea, e au atoʻa ra parauhia. Te ʻāʻau ra o te taʻata ʻua pēpē, te ʻāʻau o te taʻata i roto i te vaʻi, nō te mea i roto i tā rātou māramarama, e hōʻē anaʻe Atua, e ʻere e toru Atua, hōʻē anaʻe Atua tā te parau o te Atua e parau ra. Mea e au ra e faʻatītīʻi e ʻāfaro nō te aha terā faʻahitiraʻa e toru Atua, faʻaʻāfaro, roto i te pae ʻua avatea, faʻaʻāfaro, paraparau, tuatāpapa maitaʻi, e rave mai te parau nā te Atua, e mea te faʻaʻāfaroraʻa i niʻa i te reira manaʻo, mā te faʻahiti ai te poʻipoʻiraʻa e toru Atua. ʻIa riro, ʻia ʻāfaro, hōʻē ʻāʻau, hōʻē manaʻo atoʻa, nō te mea nā te parau a te Atua e arataʻi ra, ʻia ʻore te hiero o te Atua ʻia haʻaviʻiviʻihia. Teie nei, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te tahi manaʻo tā Pauro i pāpaʻi i tō Roma i te pene 16. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 17 ē, teie nei, e aʻo atu vau ia ʻoutou, e au mau taeaʻe. E hiʻo maitaʻi iho na ʻoutou i te feiā e faʻataʻa ʻē, e te faʻatupu i te mea e tūrori ai ra, e te au ʻore i te parau i haʻapiʻihia ia ʻoutou na, ʻa fāriu ʻē atu ʻoutou ia rātou. Terā te parau tā te Pīpīria e parau ra ia tātou, ʻia haere mai terā mau taʻata, e te vāhi fifi, Papi Willie, e tāpeʻa roa i terā manaʻo tātou e parau ra, e te vāhi fifi roa, tei roto noa hoʻi tātou, tei roto paʻi i te ʻĒtārētia. Haere mai paʻi e faʻaʻamahamaha. Te parau ra Pauro i ʻō nei ē, faʻaruʻe ʻē atu ia rātou, ʻeiaha e faʻaroʻohia i tā rātou parau, vaiiho ʻē atu ia rātou, nō te mea, nā te Atua e faʻataʻa i te parau nō rātou. Nō reira, tē hoʻi mai ra vau i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tē haere mai e faʻahuehue i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i te mau faʻanahoraʻa ʻē aʻe i tā te Atua, e riro te reira ei pohe iho nōna. Papi Willie. Nehenehe paʻi e parauhia i roto i te tahi manaʻo tā Ietu i faʻahiti, tē parau ra paʻi ʻo Ietu i te parau nō te nohoraʻa mai terā mau taʻata i rotopū ia tātou. Tē parau ra te Pīpīria ē, nō ʻō nei atu rātou, e ʻere rā rātou i tō tātou iho. Te auraʻa, mai te peu ē tē vai nei te tahi pae i rotopū ia tātou, ʻo tei manaʻo paha e mea ʻāfaro aʻe paha teie parau i te parau tei haʻapiʻihia mai, e au ia tātou i te reira taime ʻia faʻaʻāfaro i te reira mau manaʻo, ʻia au hoʻi ia i terā manaʻo tā te taeaʻe Fredo e parau ra, e au ʻia ʻāmuimui mai te tahi mau tino ʻorometua, e tuʻu i teie parau nō te faʻatitiʻaifaro, ʻia tano tā te parau nā te Atua, ʻia tano te parau i pāpaʻihia, ʻeiaha rā ʻia tano i tō ʻoe manaʻo. Mai te peu ē tō ʻoe manaʻo mea niuhia i roto i te parau i pāpaʻihia, ʻua tano ia te haʻapiʻiraʻa. Mai te peu rā eʻita e tano, nā ʻoe noa i tuʻu atu te reira i roto, tā tātou ia e ʻite ra tē vai ra te fifi. E rahi atu ā te fifi nō te mea ʻaita i rapaʻauhia te reira mau manaʻo nā mua roa. Te mea maitaʻi tā tātou e ʻite ra, ʻua ʻite-anaʻe-hia teie mau fifi te vevehoraʻa mai, e au te reira parau ʻia faʻatitiʻaifarohia i te ʻoiʻoiraʻa e nehenehe. E teie nei, e hoʻi nei tātou i roto i te tau o Pauro i pāpaʻi e Pauro i tō Firipi, tē ʻitehia te tahi fifi i roto. I roto i te Firipi i te pene 3 ʻīrava 2, mea paʻari roa te parau tā Pauro e parau nei, tē nā ʻō ra paʻi, e ara ia ʻoutou i te ʻūrī, e ara i te feiā parau ʻiʻino, e ara i te tātome. E aha te tātome? Terā ia mau taʻata, ʻaita paʻi, e parau paʻi tātou e faux circoncis, hein? Mau peritome haʻavare terā, tōna auraʻa ʻaita i paʻari i roto i te faʻaroʻo, e tei niʻaniʻa ʻē noa te faʻaroʻo, e terā te vāhi tā te Pauro e parau ra, e ara i terā mau taʻata. Faʻataʻa ʻē tātou ia rātou, te taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau roa, mai te mea tē rāri mai ra te parau nā te Atua, e hoʻi hoʻi tātou i niʻa i te huru o terā ʻĒtārētia tā Pauro e parau ra. E taime paʻi rātou e tō Perea, e faʻaroʻo ai i te parau nā te Atua, e tuatāpapa maitaʻi rātou, ʻua tano mau ānei. Nō te mea mea au, mai te peu e ʻore anaʻe te taʻata e haʻapaʻo maitaʻi i te taiʻoraʻa i roto i te parau nā te Atua, te mea tei parauhia mai, e fifi rātou. E nehenehe rātou e tāfifi i roto i te mau parau haere mai, nō te mea, mea rahi te ʻaravihi i te mau taʻata e hanaʻe mai, ʻaita e parau nā te Atua. Mau rā i roto i te upoʻo, mai te peu, ʻaita tātou e hiʻopoʻa maitaʻi ia rātou, ʻia paraparau nei, e tā tātou manuera arataʻiraʻa o te Pīpīria, e topa tātou i roto i terā mau vaʻa marae. Nō te mea, e rave mai rātou i te huru paietiraʻa rāpae. Mai tā rātou rā mau peu, nō te mea, nō te hutiraʻa mai te taʻata, ʻeiaha rā i niʻa i te Metia, ʻeiaha rā i niʻa i te parau nā te Atua, i niʻa i tō rātou ʻaravihi, e tā rātou e manaʻo ra, e te rāveʻa teie tā rātou e tuʻu atu i mua, e te arataʻiraʻa mai te taʻata. Nō te mea, e mea fifi roa te reira, nō te mea, i teie mahana e au hoʻi tātou ʻia pāpetitohia i te Vārua Maitaʻi. Nō te ara maitaʻiraʻa i roto i terā mau haʻapiʻiraʻa, te reira mau parau atoʻa, e faʻaitoitohia mai ra e tātou, manaʻo atu ra tātou, e riro ei faʻaitoito, e mārairaʻa ia tātou. Nō te mea, i roto i te faʻaararaʻa tā Pauro i ʻō nei, mea huru toiaha teie parau, e parau ra, e ara i te ʻūrī, ʻite tātou i te ʻūrī, hinaʻaro ʻōna ʻia hohoni, e ʻere noa rāpae noa, haere roa ʻōna i roto roa. Hohoni rā ʻōna ʻia topa ʻoe, ʻia fifi ʻoe i roto i te marae o te mau haʻapiʻiraʻa hape. E te reira te vāhi e au ia tātou ʻia ara maitaʻi, ʻia taiʻo tātou i tā tātou ʻīrava nō teie nei poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine, e te parau faʻahou roa ia tātou. Te ʻĒtārētia a te Atua, ʻōriʻo mata te reira o te Atua. Tōna auraʻa, eʻita tātou e nehenehe e pātia tō tātou mata i roto i te ʻōriʻo mata o te Atua. Mai te peu tē tupu ra te tahi mau fifi, Papi Willie, nā te Atua te reira e hōroʻa mai te parau-tiʻa, ʻo vai tei hape. Faʻatītīʻaifaro rā, mea au roa nāʻu terā manaʻo, e taeaʻe Alfredo, faʻatītīʻaifaro tātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa nā roto i te marū, nā roto i te faʻatura, nā roto i te haʻehaʻa. E hiʻo mai tātou ē, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, ʻia au i te hinaʻaro o te taʻata. E te vāhi peʻapeʻa, Papi Willie, te rahiraʻa o te mau fifi e tupu nei i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, te parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te Torinetia 1 i te pene 3, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi ē, teie tā te tino, ʻa hoʻi ʻoutou i teie nei, tē vai ra hoʻi te feʻiʻi e te mārō. Terā paʻi e parau e te poeha. Te feʻiʻi, te poeha, e te mārō. E terā te mau fifi rahi roa i ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E, mai te peu e tāmau noa paʻi te reira mau fifi tā tātou e ʻite nei. ʻO tātou te feiā mātāmua e raeʻahia i te parau, nō te mea, tei ia tātou ra te tahi pae o te faʻanahoraʻa i roto ānei te ʻĒtārētia, ʻāmuiraʻa ānei, nō te arataʻi maitaʻiraʻa i te taʻata i roto i te faʻaueraʻa a te Atua. Nō te mea, parau mau, e ʻere tātou i te ʻaivānaʻa, ʻaivānaʻa nō teie parau. Te mea rā ʻo tei roaʻa ia tātou, tā tātou ia e parau ra. Mai te peu ē tē hōroʻa mai nei te Pīpīria i te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou. ʻIa nehenehe ia tātou ʻia māramarama i niʻa iho i te fifi e fifihia ra. Manaʻo nei au ʻo te taime e au paha teie ʻia faʻaʻite, e terā te auraʻa, te manaʻo tāʻu e ʻite ra, terā ia tōna auraʻa. I roto i te hiʻoraʻa manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, mai te peu ē ʻaita, tē vai ra te tahi mau tino ʻaravihi atu ai ia tātou. E nā te reira paʻi ia mau tino e faʻatītīʻaifaro i te fifi e ʻitehia nei i roto i te ʻĒtārētia i te tahi mau taime. E teie nei, Fredo, i teie, inanahi nei ʻua parau na tātou i te ʻohipa o te Vārua Maitaʻi. ʻIa pārahi na te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻaita terā vārua ʻamahamaha. E ʻimi tātou i te mau rāveʻa, e te mau maitaʻi tāna e hōroʻa mai i roto ia tātou, te ʻāʻau haʻehaʻa ia, te ʻāʻau faʻatura, te hereraʻa i te tahi e te tahi, i te auraroraʻa ia te tahi e te tahi. ʻIa ʻore tātou ʻia pārahihia, ʻia ʻīhia e te Vārua Maitaʻi, eʻita tātou e nehenehe e riro mai e ʻōfaʻi ora, e fifi ia tātou i roto i te oraraʻa o te tāviniraʻa i te Atua. E au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻohipa rahi teie nā tātou, ʻia vaiihohia tātou ʻia arataʻihia i te Vārua Maitaʻi. ʻOia, i te peu ē ʻua riro tātou e ʻōfaʻi ora, nō te fāriʻi tātou i te Vārua Maitaʻi o te Atua, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē vai nei te feiā paruparu. Te feiā ʻāʻau ʻaita rātou, ʻua ō mai i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita rā rātou i ineine, ʻaita paʻi rātou i pāpū mai te huru ē ʻua faʻaea noa rātou i niʻa i te iu, e parau au i tōʻu mana. E au rā te reira mau taʻata ʻia tauturuhia. ʻIa faʻatupuraʻa i te hōʻēraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia paʻari i roto i te parau nā te Atua. Nō te mea, i te tahi mau taime, e parau rātou, e parau paʻi te taʻata e manaʻo ra e tei iāna te Vārua Maitaʻi, i te tahi taime e niʻaniʻa noa, nō te mea e nehenehe e haʻapēpē i te tahi te mea, ʻaita te navaʻi riʻi ra tōna ʻite. E tā tātou tuhaʻa mai te peu e faʻatupu tātou i terā hōʻēraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia haʻaviʻiviʻi i te hiero o te Atua, e tauturu tātou ia rātou. Taime hoʻi e paruparu tātou ia rātou, nō te mea tē vai ra tō rātou paruparu. E terā te ʻohipa tā te ʻōfaʻi ora, ʻohipa e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē vai ra te mau ʻōfaʻi ʻo tē tomo mai, navaʻi riʻi ia rātou, e iti riʻi mai tā rātou te pō, tautururaʻa ia rātou, faʻaitoitoraʻa ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia pārahi pāpūhia i roto i te paʻari, i te tiʻaturi maitaʻi i roto i te parau arataʻi e te oraraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nō te mea, e parau hoʻi rā i teie tau tā tātou e rave nei, i roto mai te ʻite ra i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, feiā tama, te mau tamariʻi, parau mau haere i te pureraʻa, mea ʻaita rā te faʻaroʻo mea pāpū maitaʻi, nō te mea tei reira tōʻu manaʻo, i roto hoʻi ʻia nehenehe rātou ʻia ʻia itoito i roto i te arataʻi maitaʻiraʻa hoʻi a te Vārua Maitaʻi, parau e ʻere paha nō ʻōna ʻē, nō tē vai ra te mau metua hinaʻaro atoʻa ra i te oraraʻa o te ʻutuāfare, mau tamariʻi atoʻa i roto i te reira tuhaʻa, nō te mea, tā tātou terā tuhaʻa, ʻua tiʻaturi tātou ē tē ʻohipa mai ra te Vārua i roto ia tātou, tā tātou atoʻa tuhaʻa terā tautururaʻa i tā tātou mau tamariʻi. ʻIa riro mai hoʻi rātou e mau ʻōfaʻi ora itoito i roto i te ʻohiparaʻa a te Atua, teie anotau tā tātou e ora nei. Nō te mea ʻeita e nehenehe tā tātou e vaiiho noa ia rātou, tō tātou mau fētiʻi ānei i roto i terā oraraʻa mai terā. Nō te mea ʻua here te Atua ia rātou mai ia tātou atoʻa tāna e here ra i teie mahana, tā tātou tuhaʻa terā, te faʻatupuraʻa i te hōʻēraʻa i roto ia rātou, mau metua, mau tamariʻi, tae noa atu i tō tātou mau fētiʻi. Teie, ʻa piti hepetoma i teie nei, ʻua tuatāpapa na tātou i terā parau, hōʻē tāviri nō te hōʻēraʻa. I roto i te Efetia i te pene 4, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 1, i te ʻīrava 2, i te ʻīrava 3, i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi ē, teie nei, tē aʻo atu nei au, au te taʻata i tāpeʻahia i te Fatu nei, ia ʻoutou, ʻia au i tō ʻoutou haereʻa i te parauraʻa i parauhia mai ʻoutou, mai te ʻāʻau haʻehaʻa, mai te marū, mai te haʻamāhūraʻa roa, mai te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi e te tahi mā te aroha, mai te ara maitaʻiraʻa ʻia vai ā te ʻāʻau tāhōʻē a te Vārua i te ʻatiraʻa i te hau. E tē parau ra te ʻīrava 4 ē, hōʻē ā tino, hōʻē hoʻi Vārua, e mai ia ʻoutou hoʻi i parauhia te tiʻaraʻa hōʻē o tō tātou parauraʻa. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Papi Willie, i roto i te ʻīrava 2, e maha atoʻa ra taʻo parau e faʻaʻohipahia ra i roto. ʻIa ʻitehia te ʻāʻau haʻehaʻa, te marū, te haʻamāhūraʻa roa, e te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi e te tahi, mai te aroha atu te tahi e te tahi. E, ʻoia. Te mau mea paʻi te reira, nā tuhaʻa e maha te reira o te au ia tātou ʻia tāpeʻa mai, ā. Te parau nō te ʻāʻau haʻehaʻa. Te ʻāʻau haʻehaʻa, e ʻere paha ia te taʻata e parau ʻore. E ʻere paʻi e, māmahu paʻi tā tātou e parau ra. ʻĀʻau haʻehaʻa e au e, mea ʻē ʻōna ʻia paraparau na. E paraparau na ʻōna e au e, tē vai ra terā aroha e vai ra i roto, ʻere. E ʻo te mea te reira o tā tātou e faʻahoʻi nā mua roa i roto i te Mesia. ʻĀmene. E parau ra paʻi ʻo Ietu i te tahi taime, e ao tō te haʻehaʻa te ʻāʻau nō rātou hoʻi te pātireia o te Atua, ʻere. E te mau taʻata atoʻa i roto i teie mau ʻāmuimuiraʻa tā tātou nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te tahi ʻohipa, te tahi ʻohipa, tītauhia nā mua roa ʻia ʻitehia terā ʻāʻau haʻehaʻa i roto ia rātou, terā ʻāʻau marū. Hōʻē atoʻa huru, ʻua parau atoʻa ʻo Ietu i te parau nō te feiā ʻāʻau marū, tei ia rātou hoʻi te fenua. E teie parau e haʻamāhūraʻa roa i roto i te reo farāni, patience, ʻere? E faʻakite hoʻi paʻi ē, terā ia parau e faʻaʻoromaʻi, e? Noa atu te mau parau e huehia mai i niʻa iho ia ʻoe, tē vai ra paʻi terā mea i roto ia ʻoe, mea noa atu i te parau i haere noa na, ʻere? ʻIa ʻite-anaʻe-hia tēnā mau huru e maha i roto ia tātou, ʻaita vau e manaʻo ē, e nehenehe te tahi mau fifi ʻia tupu mai i muri iho. Nō te mea, nā te reira mau mea e tāpeʻa ra ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou huru taʻata. ʻEre? Mai te peu ʻaita teie mau mea, e pūhau te pōpō te mea i te huehue te oraraʻa. E pāpū maitaʻi hoʻi te reira, nō te faʻahiahia roa i terā manaʻo tō ʻoe Papi Willie, tē parau ra paʻi ʻoe, terā mau maitaʻi, eʻita terā mau maitaʻi e ʻitehia i rāpae i te Atua, i rāpae ia Ietu, i roto hoʻi ia Ietu, e pāpū maitaʻi hoʻi, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Taratia i te pene 5, ʻīrava 22, ʻīrava mau roa teie ia tātou, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa tā te Vārua e faʻatupu ra, ʻo te hinaʻaro ia, ʻoaʻoa, te hau, faʻaʻoromaʻi, te marū, te maitaʻi, faʻaroʻo, te māmahu, te hitahita ʻore, ʻaore hoʻi te ture i te reira. Nō reira te taeaʻe Freddo, ʻāreʻa, tē parau ra tātou i te parau terā ʻōfaʻi ora. ʻIa ʻīhia ʻōna i te Vārua Maitaʻi, e ʻitehia terā mau hotu. E ʻitehia. Haʻamanaʻo noa paʻi tātou ki te tau o Ietu. I te mea paʻi Ietu ʻāfaʻihia i tā faʻatātauro, ʻaita te vaha o Ietu i hāmama noa. Terā ia parau tā Itaia i parau, mai te ʻārenio ra i hopohia i te vāhi taparahiraʻa. ʻAita ʻōna i taʻi noa, ʻaita ʻoia i hāmama i tōna vaha, faʻahaʻehaʻa ra ʻōna. E te reira, noa atu, mea faʻahiahia roa terā manaʻo Papi Willie, ʻia riro tātou e mau feiā ʻimi i te hau. I roto i te mau fifi tāmarū tō mau feruriraʻa o te taʻata, ʻimi i te rāveʻa, ʻia hau tātou, ʻia faʻatura tātou i te tahi, i te tahi. E te reira te parau nō te ʻāmuiraʻa, terā te parau o te ʻĒtārētia, te taeaʻe Ferito. ʻOia, mai te peu ē tē nā riro mai ra hoʻi, tē parau mai ra te parau nā te Atua, ʻo te mea hoʻi atoʻa te reira e piʻi mai ra ia tātou atoʻa i teie mahana, mai te peu ē, ʻia ʻore tātou i haʻaviʻiviʻi i te hiero o te Atua. Te parau o teie mau taʻata, ʻia ʻore tātou e haʻapēpē ia rātou, ʻia ʻore tātou e faʻatupu i te tamaʻiraʻa iho rātou, nō te mea terā te hinaʻaro, hinaʻarohia ra, teie te hotu o te Vārua ʻia ʻitehia i roto i te mau tamariʻi a te Atua. Nō te mea, ʻo te huru te reira o te Metia, i roto i teie hiʻoraʻa tā te parau a te Atua, nō te mea tē faʻahiti mai ra ʻoia i te parau nō Ietu, ʻaita ʻoia i parau noa aʻe tōna vaha. ʻO Ietu, ʻua taehia Ietu i te hānere, i te hānere, noa atu ā ʻua ʻahu mai ʻoia i te ʻahu, tē mai ia tātou i te huru i roto i teie ao. E ʻo tātou e tē noaʻa ia tātou hānere, i te hānere. I te peu e vaiiho tātou i te oraraʻa i roto i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Metia. E nā te Vārua e arataʻi, ʻoia, e nehenehe. E nō te mea, ʻua noaʻa ia Iopa i te reira tuhaʻa, e aha, ʻaita e noaʻa ia tātou, mai te peu ʻua noaʻa ia Iopa. E noaʻa ia tātou, mai te peu ē ʻia vaiiho tātou i teie huru, tā te Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai ra i roto i te faʻahitiraʻa a Pauro, i roto i teie hotu, nā hotu, e hōroʻahia mai nei nō tātou. Te manaʻo terā. Māuruuru maitaʻi, Papi Willie, nō te mea hoʻi ē ʻua faʻaoti atoʻa tātou i te hora, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, ʻīrava nō ʻoe teie? ʻOia, manaʻo pūʻohuraʻa, taiʻo noa mai tātou i roto i te Taratia i te pene 5, te ʻīrava 19. Roto paʻi i terā parau nō te ʻāmahamaha, ʻere? I roto i te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra paʻi ē teie nei, ʻo tā te tino e rave nei, ʻua ʻitehia ia, ʻoia hoʻi te faʻaturi, te poroneia, te peu faufau, te taiʻa tā te haʻamori ʻītoro, te tahutahu, te tāiroiro, te tamaʻi, te mārō, te ʻiriā, te vāhi āvai, te ʻāmahamaha, e rātou parau ra i roto. Parau nō te ʻāmahamaha, te hēreti, te feʻiʻi, te taparahi taʻata, te taʻero ʻava, te ʻōhumu, te tiʻaʻa, e mai te reira atoʻa te huru. ʻO tāʻu ia e faʻaʻite ātea noa atu ia ʻoutou i teie nei, mai ia tāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoutou i mūtaʻa iho ra. E te feiā atoʻa i reira e rave ra i te reira mau peu, e ʻore roa rātou e pārahi i te pātireia o te Atua. ʻIa riro paʻi teie mau parau, ʻeiaha e mau parau e ririhia mai e tātou i te pae hopeʻa. E faʻaitoitoraʻa rā i te taʻata, ʻia tuʻu te ʻāʻau i raro, ʻia riro te vāhi putuputuraʻa, faʻaʻiteraʻa manaʻo, ʻeiaha paʻi e faʻaʻite i te ʻiriā e vai ra i roto iā ʻoe. E faʻaʻite rā ʻia marū te mau manaʻo atoʻa, e ʻia hōʻē i niʻa iho i te pāpaʻiraʻa o tā te Atua e vaiiho mai. Māuruuru Papi Willie i terā manaʻo maitaʻi roa, te taeaʻe Ferito. ʻOia, e rave noa mai hoʻi te tahi manaʻo tā Pauro e parau hoʻi ra i roto i te Torota, e Torota pene 3, e parau te reira nō roto hoʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē vai ra te oraraʻa nā mua roa, te oraraʻa ʻo ʻoe iho hoʻi te Atua, e tē vai ra terā oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, nō te mea i roto hoʻi i te ʻīrava 6 i roto hoʻi i te Torota pene 3, ʻia ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, e tēnā na e ʻuʻumi ʻoutou i tō ʻoutou mau mero i te mau mea o teie nei ao. Tā tātou e taiʻo mai ra Papi Willie, ʻārauaʻe, e te parau ra paʻi i roto i te ʻīrava 8, e teie nei rā e haʻapae ʻoutou i taua mau parau nei, te riri, te tāiroiro, te feʻiʻi, te faʻaʻino, e te parau tiʻaʻa i tō ʻoutou vaha. ʻEiaha e haʻavare i te tahi, te tahi, haʻapae atu hoʻi i te taʻata tahito i tāna mau mea i parau mai ra, tē nā ʻō ra, e ʻua faʻataʻata ʻāpī e faʻahou, ʻia ʻite mai i te huru e ʻo tē maitaʻi ana. Tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, te parau i ʻō nei, ʻaita e Hereni, ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaore e peritome, ʻaore peritome ʻore. I roto i te ʻēmana mai te peu ē, e tuʻu tātou ia tātou, tē nā ʻō ra ʻo te Metia anaʻe hoʻi i roto i te feiā atoʻa e faʻaroʻo ra. E parau teie nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia vai ā terā huru, ʻia haʻapaehia terā mau huru tahito, ʻia ora i te oraraʻa ʻāpī i roto i te Metia. Terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou parau maitaʻi nō teie nei mahana, ʻeiaha tātou ʻia riro mai e mau ʻōfaʻi faʻatūroriraʻa, les pierres d'achoppement, e riro rā tātou e mau ʻōfaʻi ora, e ʻimi tātou, e tapi tātou i te hau. E Papi Willie, tē parau ra ʻoe i roto i te Mataio i te pene 5, ʻīrava 5, e mea au roa nāʻu i terā ʻīrava, terā mau maitaʻi tā Ietu i parau ra, tē nā ʻō ē, e ao tō te haehaʻa ʻāʻau, nō rātou hoʻi te pātireia o te ao. Auē hoʻi ē, e tē parau ra ʻoe Papi Willie, i roto i te Teratia te pene 5 ʻīrava 18, haere mai i te ʻīrava 21, te ʻāmahamaha, ʻaita te Atua e au i te reira. I tō tātou manaʻo hopeʻa, tō tātou atoʻa ïa pure nō teie taime, terā ïa parau tā Pauro i parau i roto i te Firipi, te pene 4 ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ē, ʻia ʻitehia tō ʻoutou marū e te taʻata atoʻa, tei pihaʻi iho nei te Fatu. Que votre douceur soit connue de tous les hommes, le Seigneur est proche. Nō reira, ʻua fātata roa tō tātou Fatu Ietu i te hoʻi mai, e ʻere atu ra te taime tātou e te faʻahuehueraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E au ra tātou e mau taʻata, e ʻimi, e tapi i te hau ʻāʻau haʻehaʻa, e ora i roto i te Atua, e patu tātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ineine, nā roto ia tātou, ʻāmuihia mai te mana o te Vārua Maitaʻi, faʻaineine ia tātou nō terā mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Pārahi ana, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.